Ami field report ekta duita na koa kete. Bishi dhanyabad di ase etu pastor, mission board chairman khan, staff khan aro public khan. Kile mane, ami duration tu last year etu last thakise. Hoilebi apun khan morom tu bishi ami ke bi enaka thakia karne, aro bi ami khan field Myanmar te 12 committee te aro jabo lage koina aro ami ke bi 5 years moki enaka patha karne bishi dhanyabad. Ami nijor on behalf aro ami para mission committee aro PBCC ami khan Bujur Council on behalf te sab salam di ase. Mission field laga report tu ami olop dibo, kintu map di dibi, ami apun khan bhabna nisna Ishwar la ichha nisna kobo na pare. Kile mane, ami khan sab jana nisna, ja sal para itia tak tu situation Myanmar te enaka thakia karne, mission la kam tu ami bishi failure hoise, map di dibi. Etu hoile tu ami khan itia jana nisna situation tu itia tak bi enaka jai ase. Etu karne, aha sal tu totally moi field te khushi nai. Ahi kena enaka post te thakise. To post te thakile bi ami June tak tu enaka kam kuribo na pare. Kintu Ishwar morom para June para tu, July para tu, tate nijor bosti area te bi enaka rasta khuli kena dia karne ami nijor area bosti te tu Ishwar kam tu olop tu kurise, kintu etu tu itia etu nijor la bosti area la tu na dibo. Etu karne ami olop kinka jabo la ase aro kinka ami khan la field tu kinka bosti kiman church ase etu karne olop brief para kobo. Jana nisna etu bimar alak alak karne jabo na pare. Ja sal para aji tak ami khan la mission field la nam tu para mission committee Leshi enaka ase. To para la tribe tu smallest tribe enaka kobo pare. Population bi bishi kam di ase. To tate ami khan la field te church tu tinta ase, choita ase. Ekta tu fellowship ase, etu khan tu enaka ase, Leshi Town Baptist Church, Penekong Baptist Church, Tinglawe Baptist Church, Sabia Baptist Church, Yanu Baptist Fellowship. Tate para khan tu 36 thakise, kintu 33 tu sob Buddhist thakise, khali tinta kore Baptist thakise, Christian. Etu karne tate fellowship enaka ase. Aro Old Thamandi enaka choita thakise. Aro tate ami khan field te unreached, ami khan itia tak bi jaina Ishwar kotha na puncha la tu seven bosti ase. Itia tak bi ekdam challenging, ekdam mon dukh laga. Takhan bi iman sal enaka Christian kurile bi takhan para committee khan bi jaina reach kuribo na pare. Kile mane problem alag alag thaka karne, aro faith ami khan biswas bi kamti hua karne. To itia ami takhan etu satta bosti tu ko dibo. Sangbia, etu tu Leshi osor te ase. Pura Buddhist ase. Aro Chotara village, Satan village, Khamti town, Khamti town kunba jani thakibo. Aro Homeland town, Thawe village, Skibon village, satta. Etu tu ami khan Ishwar kotha na puncha la. Enaka unreached jaga, enaka ami khan field, PBCC aro UPC la field under te enaka na puncha la satta tu ase. Etu karne, ja sal tu ami jabo na pare, kintu Ishwar morom para, Ishwar para kite rasta khulibo, ami bi para tak tu enaka satta te tu, etu sal tu Ishwar para kite rasta khulibo, ami tate jaina evangelist kam, enaka Ishwar kotha tu puncha bole try kuribo. Etu karne apuni khan bi ami karne bi prarthana kuri thakibi. Aro ami khan la field, PBCC aro UPC la ami khan ekelogo mili kena kunba field project, field te project alag alag bi kura ase. Etu tu number one tu fishery project, etu tu ami khan UPC para specially sponsor kurina kura tu success hoise. 4 sal para etu complete hoise, pani bi sob bhorta hoise, kintu ami lockdown karne jabo na pare, kintu ketia Ishwar para rasta khulibo, ami chaise koile tu mas la bi seedling tu sob etu kuribole ready ase. Etu bi success hoise, aro ekta tu cha ase etia, ami khan council duita ami khan mili kena Leshi te guest house banabo kurina kura tu khuri tu sob ami ready kurina ase. Etu rasta khulise koile tu ami etu bi chaina jaldi kam kuribo eneka bhabna kura ase. To ami la report 4 sal tu chaina etu karne eman bi nai, etu ase. Kintu ekta important prayer request believers khan ke apuni khan logote mangibole thaka tu ekta duita etu prayer request tu koi kena ami bohibo. Etu na koa keta moi ekta Bible puribole mon thaki ase. James, Jacob chapter 5 verse 16 te last paper te likha tu, "The prayers of a righteous man is powerful and effective." Yate Bible te ami khan dikhi ase. Etia ami khan yate kiman believers ase, ami biswas ase, apuni khan la prarthana tu effective, powerful ase. Etu karne ami apuni khan logo prayer request kura ase. Etu tu number one tu, etia current situation Burma te kineka current ja ase, situation te ami sob na kole bi apuni khan daily, etia YouTube para bi news alag alag bi chaina ase. Tu etia Burma te democracy nai ase koile tu, army khan hi rule chulai ase koile tu, poila kineka army rule thakise, etu para bi bia aibo pare. Eneka ase koile tu ami khan feel kiman dangor kuribo koina bhabna program thakile bi diktar hobo. Etu karne, etu situation tu aro democracy aibo karne bi believers khan logote request kura ase, etu prayer point ekta tu request kura ase, prarthana kuri dibi. Aro second point tu bishi important, ami field te eneka experience, eneka sa tu 5 years ami eneka observe kura tu, ami khan field te, para te, community te, church tu choita ase, unreached tu sata ase. Ita choita church te bi aste aste biswas tu down kuri ase. Kamdi hua ase, ki karne ase koina moi sa tu, under para mission community te, sobse dangor church tu Leshi town hi ase. Leshi church hi ase. Tu, tate believers khan mon eneka down kura tu ekta bimar ekta ase. Etu hoile tu government para Leshi te education etu tu free khulise. Kile mane takan sa tu, ami khan Christian khan sa tu thima kam sob takan etu kobi etu janise, etu karne ekta education free khulise. Class 8 para class 10 tak tu free coaching, free kha loa, clothing sob free ase. Etu karne takan etu free khula tu, Buddhist khan para free khula tu, ami khan Christian khan, pastor bacha khan, Christian bacha khan sob tu free hua karne, aro nijor ghor te eneka dukh kura thaka karne, bacha khan sob tate education pathai ase. Ami khan Christian hole bi. To bacha khan tu kunba tu thima pha la ase. Eneka bali bali kena sob Buddhist khan la adat etu hiki hiki kena ita tu Christian te convert kuribole, bacha khan convert kuribole bishi diktar ase. Etu para Christian khan tu aste aste tate para mon tu nami ase. Pastor khan hole bi, kun kun hole bi, etu para ekta bimar bia eneka thaki ase. Aro kunba bacha khan bishi thima bhal khan tu aro eneka takan higher higher privilege alag alag di kena jaina etu takan mon tak pastor tak bi eneka puncha de. Eneka ekdam higher tak jaise koile tu takan ketia bi khurabo na pare. Eneka life tu risk ki ase. Eneka ami observe kura tu, eneka Christian khan tu aste aste eneka nami ase. Etu karne second point prayer point tu, takan etu faith para aro uthibo karne, thunsu nohole bi Ishwar para aro bless hobo karne, second prayer point tu, ami khan la field te, under field te, eneka backslide na kuribo karne prarthana kuribi. Aro third point tu, Ami physically to bimar kiba kibi thakise koile to Ishwar kam to kuribo napare. Etu karne ami physically hobi, spiritually hobi, ekdam Ishwar para takat kurina, moi ke strength kurina, Ishwar kam kuribo karne, ami karne bi prarthana kuribi, and then family karne bi prarthana kuribi. Koine etu request kuri ase, ami kobole tu imani hobo, ne ko pese se ho. Sanctuary clerk-ko, tsali chü pevi sekeshü la nieko pezie. Nieko tsali geinu Niepuu theja ngulie we. Yasang no n japu mu n zeko se vor di kepu menuokeshü la n pezie ho. Hieko n la sha batuo we. Uko tsiedo Ketholeshü phrüpie se di kezalie kenyü liro, uko diepu Korinthmiako kerieu 9, Korinthmiako kerieu 9, 19 mu 23 tsüki phrüpie se di kezalie nyü ba. Korinthmiako kerieu 9, 19, 23. A mia puo die rei chüketuomia mo. Derei themia kekra ze Ukepenuopfü ki vorlieketuo la, a thuo a khapie themia peteko die chütuote. Sidi Judamia ze vorlieketuo la a Judamia donu Judamia mhietaya. Siro a thejou khrükhro ketuoko rei ze vorlieketuo la, a thejou khrükhro tuo mo we rei, a thuo a khapie thejou khrükhro ketuomia mhiete. Sütuoi thezho kejüko rei ze vorlieketuo la, a we Ukepenuopfü kitsa thezho kejümia monyü Khrista khrükhro nu puo zhou zeya. Thezho kejüko donu thezho kejümia puo mhiete. Kethashüko ze vorlieketuo la a kethashümia mhiete. Sidi a huomia kelalieketuo la themia peteko zhazhü le di a zho a rüli shüpie donieu chüte. A dieliekeviu la mha süko pete shüya, sidi a rei theja kezalieketuo la. Niepuu die tsükemhie di ngulie we. Uko n zhü sie, teicie puo mese tuo voketa teiki, uko mission thekhrü hau kehou peze ba di, lockdownko lerliekecü la nunu kehou salie kenjüta di khawakecü sü, u sie letha mu teicie puo keshü kere thepe hakecü puo lerlie di kijü peteu tse nhakecü nu uko mission mhatho mha kekra shierei pastor puketa kemhie di shükhrie vorlie mha kekra rei kedikewa shü, mha kekra rei rüli morosuoketa sikecü rei shüwe. Derei sizo shierei Niepuu puo mharhü, puo mhatho khawa mo, mu uko mhathoko tazhü zo, uko tse ba thekhrü hau mezi di uko evangelistko, missionaryko tsiedo Yasang vor puo ze pukeshü kemhie di kro puo rünyü sa votuo mu sünu pete shierei theja ngulieketuo merü ba. Uko kehoulie mota vor di kesekecü hako khawa derei mission lieko nu liro Niepuu puo japu khawa mo mu puo rhikreikecü nunu Niepuu puo japu mhatho tazhü di dieliekeviu tazhü zokecü hako rei lekesashü di Niepuu thezie bawe. Tsie UBC Mission Agency kekreikecü ze kepero di mhashükeba, ABCC shierei, Pochury shierei, morei Love Burma shierei, uko mission agency kekreikecü ze kepero di mhashüzhüya, mu sidi uko missionary evangelistko mia 23 meza di tazhü, süla nunu kesa nu uko mia 23 mezakezhü hako ze di hako la sasi balie. Uko hanu Naya Jivan Church, morei Nagamese Baptist Church kevi zhau sükemhieko sa kesa ler ba. Tsiedo uko Burma la keze di chalie nyükecü sünu ba. Mu süla Burma nu uko lie kekreikecü nu, lie kekreikecü se nu mhashü baya, mu sü liro puo ro, ABCC liro vo di Lahekecü rüna puo nu, town puo nu, puo mission field puo sedelie di mhachü ba, mu sünu uko EBCC ze kepero di, evangelist kro puo meza di Niepuu zhapu chü ba, süla nunu uko EBCC mhathoko la rei sashü siro Lahe nu mission hostel puo leshüki sede zokecü puo kere bakecü la hostel puo sedelie evangelist kro puo sa sidi hanu Niepuu zhapu chü ba, mu süla nunu uko Lahe nu uko EBCC ze kepero keba mhatho la sashütuo kie. Kekrei puo liro Love Burma Mission sidi Phonu vo di uko Noklak khieki border nu pa liro petse phi zo mote, rüna sikecü puo nu uko krotho kekrei kro puo sa kepero di, Khemungam ko rei sa, Chang ko rei sa, City Church rei sa, isidi uko keze di Love Burma Mission sidi hanu rei hostel puo sedelie. Mia se, leshü kephrümia mia 30 ki baya, kecü kekreiko mha morosuo rüko rationko uko tho pete keseshü di süko ze vor di uko bu Burmamia leshüki nu phrü mu uko hostel nunu dieliekeviu se di keza mha kevikeshü nu mesakecü kelhouzho süko rei se di nko pethakecü shü ba. Siro rüna 6, 7 nu uko keshükiko, keshümia thekiekecü, mesakecü morei kelhouzho hako thashü phi balokecü la mia kro puo dozhüshü di nko bu nunu rüna süko nu kemesa zhoko se di rünamia petha, kecü kekrie, liecieko rei se di nko khruohi siro, keshükenyü miako, parta liro süko rei khruohikecü, uko bu vor di first aid trainingko rei pielie sidi rüna 6, 7 nu Love Burma khro keze di mhashü vorlie zhü. Uko 2013 kinu sedelie di vor tsie ketso mhashü vorliete. Süla uko kesaca kekrei puo liro Love Burma Mission la rei sashü nyü ba. Tsie uko evangelist chükeba Yaosang sier di Leisi nu Para tribeko ze pushüte, mu puo mhathoko ze pushüte, süla nu a petse pereko pu la lhote derei Leisi hau liro township yo puote, uko, Pungkuri morei Avakung sünu le liro, le rüna, town se kerie rüna puote, mu süla nunu uko puo tsie pukeshüko süko rei se di kesashülietuo. Thie Burma, Myanmar hanu kevü kebukezhü, sipahimiako se di ler di keko se di mha kekha baketa uko theze hau pete ngu bate, mu süla nunu uko hau la keze di kesashüshü nyü ba. U themia kro puo Niepuu lietho la, Niepuu lieshüketuo la vo di Burma nu ba di la vorlie zhü bakecü uko theze süko rei si ba, themia süko la rei satuo. Siro Niepuu bu ler di Burma nu puotei suo sataliekevi hau nu kekhaliecie, puotei kemede mu puotou puo medo shüshüciekecü uko Niepuu kiu mezhie melotuo. Uko tsie sikelie sü mia 50 kezie pekhriwaketa, mia 50 kezie sie ba u kerheiro liewaketa uko sikecü ba, themia thekrei zie rüzalie di u thekie bakecü, kemezhie bakecü süko rei ze si ba siro themia thenie zie tepie se di khawaketa. Democracy bu balieketuo la nunu melekesi nu u tepie khawaketa, u thuo u sipahi ze ler di, u thuo u themia pecu dukhri pesü tepie khawaketa, puotei rekezha hanu, Niepuu bu puo medo shüliecie, mha keviu se ler shücie, isikecü uko süla shierei sashütuo. Thie uko zo mo di, kehou kekreikecü, theshü kekreikecü kijü pete rei Burma la sha bakecü sü si. Siro Kewhira Baptist Pastor, Kohima Baptist Pastor Fellowship shierei, Kewhira kehouko bu thie Burma la shaciekecü, sü kepesi di kehouko süla sha phrezhütuo, mu nko rei süla nunu. Tsie teiu nu keze di Love Burma, Lahe Mission, Leisi süko la zo kemo ler di Burma nu kevükezhü, rekezhü, hako la nunu keze di kesa tei puo selietuo we, pete keze di puotei selie rei vi. Niepuu, no hieko khrie di, hieko bu nunu vor di, Niepuu, Burmamia la saliekevi tei hau kakeshüko la n pezie we. Hieko haki hanu ba kethego ba süpfü di, Niepuu n rüsuolie ba, n pezie thor zo, no hako nu hieko khriekecüko la. Derei Niepuu hieko thie hieko za nu shükezhü, hieko themia, hieko keze di, sie za nu shükezhü hanu hie, Myanmar themia hako, Burma themia hako kemezhiekecü, kesiakecü ze kesekecü, rüza di u thekie chükecü, Niepuu süpahimia kekuo ler di u kekhakecü la nunu, u nei mo di democracy la nu melekecü, hieko ngu mu si pevi ba, Niepuu hieko hako süko se di mhodzü nu vorya le, kemezhiekecü, kemengazhükecü, puotei rezhükecü hanu, Niepuu no ler di n zayie, n kedi pesishücie, no khruohishücie, no zhashücie, sidi hieko bu nunu Niepuu hieko mhathoko puo tuonu shü vocie, no hieko khruohishücie. Niepuu hie thie Burmamia siaketako la, Niepuu kikruko la shaya we, thenu kesuo, thenu meyiekecü, rünu kemo thezhü kezi ze kesekecü hanu, Niepuu no n nuneu khapie se di, kesiamia kinuko tsüshücie, sidi nko bu n siliekevi sha khrüshücie. Niepuu siro hie thie rüza di u thekiekecü, Niepuu thako zo shierei, chükeshürho pezikecü khapie se di nko tsüshücie. Nko bu nunu Niepuu n geinu keshürho nguliecie, n geinu kemerü nguliekevi n sha khrüshücie. Niepuu siro Burma thie puotei rekezhü hanu, no n dieliekeviu, n geinu nune, n geinu kemerü ketho bakecü, n geinu kelakelie bakecü, Niepuu hau sha rei khrüshü di, n themiako, Niepuu n silieketa, Niepuu n nuonuoko, n dieliemiako, Niepuu bu n zapu shüliekevi sha khrüshücie. Niepuu siro hie süsü mezi di thie, Love Burma Mission la rei shaya we, hie la he la rei shaya we, hie Leisi nu para mission la rei shaya we. O Niepuu hieko puorhi kekreikecü nu n zapu shüzhü, hieko shükepi nu, Niepuu hieko keleu nu rei phi tsolo mokecü kekra ze kesezhü, Niepuu reketa, kepecu ze keseketa, Niepuu hieko shüsa philie si moketa, shüsa philie reketa, Niepuu hieko sha khakewa sikecü rei ze kesezhü, Niepuu derei no hako pete nunu hieko la vithoketuo si, n dieliekeviu kikemhie di kezatuo shi, n dieliekeviu kikemhie di, Niepuu ruopfü katatuo kezhüko bu rünyüshü di, Niepuu kelakelie ngulietuo shikecü, Niepuu hieko pethashücie, hieko sha khrüshücie, Niepuu hieko khruohishücie, sidi hieko bu nunu n mezi di, n keleu, n chathau, n die ze nunu tuoshü di, Niepuu hieko mhathoko shü vocie, Niepuu hieko mhatho kekreikecü, themia kitsa nu le rhü merü, Niepuu sidi rhü di tazhüya, Niepuu derei hako n kele nu tso mo mu, n mhodzü nu ketherü tuolie vi zo mo, no n thuo chatha kevi khapie se di, Niepuu hieko mission kekreikecü mhashükecü hako peteko la, Niepuu no n thuo hieko khruohishücie, hieko missionarymiako, hieko liethomiako, Niepuu u nei di mhashükecü hako peteko khapie se di, n peleshüya, Niepuu hieko bu nunu n zapu shükepi hanu, Niepuu n dieliekevi hau se keza phikecü hanu, Niepuu no n thuo hieko khruohishü, hieko chathalie hieko meholiecie, hieko bu nunu Niepuu thie Burma nu mhashü sashü morokesuo, n dieliekevi hau selie di, ruopfü katatuo kezhüko petso sashü morokesuo, sidi Niepuu ruopfü puo shierei Niepuu katatuo kezhü hanu, kela ze vor di n kedi ba nu shülieketuo, nunyü, Niepuu khapie hieko mia puo kecü tsüshücie, kelakelie Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen. Doniu shü di, kehoupuo shierei, isikecü, uko diebo nu, mission diebo hau nu ngulie. Jisu puotei thela tsa vor di pethakelieko ki pukeshü, nieko kijü va la ketso vo di, a siezemia, themiako ki pie a siezemia shüliecie kecü uko Mathi nu keno dioba kekreiko nu phiro hako die kepuko hau pu meno sashü mecie. Derei uko sikelie puo sü, hau liro nieko chülie vi ro shüshücie kecü pu mo ho isi. Hau liro order puo ho, a za puo ho, command puo ho sikecü nko sü rünyülie vor. Thie, by all means, kehoupuo shierei shüshü morosuote ho kecü thie vor di uko tsotha kecü sü pele we. Re rei, rüvü rei, u nei rei, u nei mo rei, sünyü rei, sümecü rei, kehoupuo shierei doniu shü di, dieliekevi hau se di, kelakelie, dieliekevi hau se di, katatuo kezhüko ki pukecü hau kepelemia puo puo kecü peleshü we. Uko mission kekreikecü nu mhashü ba, mission kekreikecü nu mhashü kephi nu pete u kele nu ta zolie mo mokecü sü rei ngushü. Puo kere rei ngutaya, shakha rei ngutaya, ze kese morei vi nhiekecü rei ze kesetakecü, u zie zhükecü sü rei chü vor. Derei Niepuu u khruohishü di sha kekrei puo khrülashü, sha puo tuo puo khrüla pie u tsüshüshü di Niepuu zapu shülie vorzhükecü la Niepuu pezie ba. Thie mia pete mission field nu tuo zo parketuo puo kere nyi. Derei thekhrü hau nu u kehou, u mission field zeko, thezeko mu mhashükezhüko si meno salie di, kesa nu u khapie se di, Niepuu tsü sashü, u lietho, u süshü di mhashükezhü hako la rei sa sashü di, uko u zha kevimia shülie vi, mu süla nunu, theze hako silie, uko mission tei hau nu, kitiekinu shierei, kikru shierei, miliu shierei, uko mission lieko la keze di sa sashü di, miavimia shü di, mission hanu u shü phu tuo philie mo zo shierei, kesa nu, u rei thethoshü di mhashü bakecü, thapie pekie salie vi kecü pele. Siro mission field nu mhashü kephi nu shükiraka se morosuoya, mhanra mhanra se morosuoya. Khakeshü nu vi kehie sashükecü, khakeshü nu thethoshü sashükecü. U nei shierei, u nei mo shierei, re shierei, rü shierei, vi shierei, suo shierei, shüliecie kecü hau khakeshü nu uko, u kha sashü di, uko mission mia 23 mezakezhü hanu, mission lie kekreikecü hanu haki rei krasa di mhashüshü morosuo ba, süla nunu uko khakeshü nu rei viko sakecü shülieketuo la kesa shüke. Uko mission field kekreikecü hanu, mhashükezhü hanu, u thuo u khakesa pie Niepuu tsü sashü, Niepuu bu khruohishü, Niepuu bu nu sa thashüketuo la nunu kesa shü morosuo ba. Siro mhaca kekrei puo liro thie uko mission field mha kekreikecü nu Niepuu sa khrüshü di mha kekra shülie bawe, süla Niepuu pezie thor zo, mu nieko zo shierei kekhruohishü bakecü, sa bakecü, khakeshü nu kekhruohi bakecüko la mission board kitsa nu shierei nieko peziekecü pushüya. Tsie u nunyü kezhatho puo liro, tsie uko mission field nu, u thuo u themia par di u thuo u lie ciekecü sünu nko thashü sezhüte. U lievümia, mia zha khrü ze ler di u lie ciekecü, mhashükecü, mhiekecü, pekrakecü sikecü puo nu ba. Pastor puketha kemhie di uko teicie kenie donu, uko teicie 50 phishülieketa kehou hau sikecü puo nu phirtuo tha. Kehoue ler di u khrisa, u rüvü, Niepuu die phrülie di bakecüko bu par di mission field nu tuokeshü sü mengu bi ba, mu sü pie se di uko mengu puo se di uko kesa shü morosuo bakecü sü pele. Uko mission mia 22 kese ze di mhashü bakecü sü teitsa puo leshü ro u nei phi mu Niepuu pezie, mhapuorei kekrü mo. Derei lievümia pekra, Niepuumia ler di mhashükeshü, lie nu haidi mhashü votuokecü Niepuumia tuo bakecü uko tsa se ba zo, süla nunu Niepuu bu u kehou hanu liethomia ketse sashüciekecü uko hau rei keze di se di sa sashütuo ke, mu kesa ca hako se di kepu keze di kesa chü lalietuo we. Niepuu no hieko khrie, hieko ngumezhie di hieko khruohikeshüko la n pezie. Hieko nei shierei, hieko nei mo shierei, rüvü shierei, re shierei, Niepuu vi shierei, Niepuu suo shierei, keshürho nu shierei, keshü kenyü nu shierei, hieko bu nunu n zapu shü voketuo la, Niepuu no hieko ketsekeshü hanu hieko bu pitsoshücie. Hieko lhou ketheko thor ba, hieko lhou rüvü thor ba, hieko se morokesuo pete Niepuu hieko khieki ba di hieko ngulieya. Niepuu derei hieko tsiedo n ki hieko mezhie meloya we. Hieko liethomiako, Niepuu hieko süshü di, hieko ze kepero di, hieko ze kere di n lietho mhashükezhü hako, Niepuu kemengakecü, rekecü ze kesekecü hanu, hieko kekhruohi sashü morosuokecü hako, nunyü khapie hieko tsüshücie. No hieko ki pukeshü, hieko ketsekeshü hau mezhie di, hieko bu nu thetho shüsa di n lieshücie. Niepuu doniu shü di, hieko bu n lieshüketuo la nunu, Niepuu no hieko khruohishücie. Khakeshü nu hieko bu vi sakolieketuo la, nunyü khapie se di hieko tsüshücie. Kesakeshü nu hieko bu nunu n ki hieko mezhie melokecü hanu vi salieketuo la Niepuu no hieko khruohishücie. Niepuu siro hieko kehou hanu, phishüu shierei, nhicu shierei, Niepuu thenupfü shierei, thepfu bu shierei, Niepuu n lietho nu par saliekevi no themiako rüshüshücie. Hieko Niepuu n lietho nu, Niepuu n lieu meya phizhü derei liethomia we tsa isi. Hieko Niepuu teicie 50 penuo zha zhükezha nu, n liethomia bu par di n lie nu tuo sa di mhashüshü morosuokecü, Niepuu n liethomia bu par di, n lie nu Niepuu n dieliekevi hau se kezashükecü, themia bu par saliekecü, sü mengu balie. Hieko bu haki nu n rüsuo di kethego se bata hie. Hieko thegoko, Niepuu hieko nunyüko, hieko menguko se di hieko kezhau shü bataya. Niepuu hieko dobo zie lhoulie lho isi. Hieko bu Niepuu, hieko kelhou hau nu, n zapu shükecü, n dieliekeviu se di Niepuu kezakecü nu, nunyü khapie hieko tsüshü di. Niepuu no kehou hanunu, n dieliemia, n liethomia, n die se di kezakecü, n zapu shükecü themia pese sashücie di, hieko n ki hieko mezhie meloya we. Kelakelie Jisu Khrista za nu chashüte we. Amen. Kepenuopfü pezie, puotei kevi hau la. Süsie, u kiu nu pastor puo ze kedzido di keba pete, kehou pete shierei, nieko a ngumezhie di, a mu a kinumia bu, hienie bu tsiedo vor nieko donunu theja ngulie kevi khakeshü la nieko pezie we. Siro, hie le pevi di, hie bu vor di Niepuu die kezashücie di, puotei khakeshü, ngulie re sekecü puo pie a tsüshü, süla rei program chükebako mu nieko rhakesuoko rei pezie we kecü pushü. A kehou Calvary Baptist Church za nunu, kelukeshü kenei se di, tsiedo vor di, kehou keba peteko tsüshüya we. Hieko rei, hieko nei di kehou ba, mu program hau la rei cha ba, nieko rei cha ba di tsiedo vor keseliete süla Niepuu pezie we. Mha kekra chülie morei, mha kekra si mo shierei, Niepuu kekhrieshü si bate, Kepenuopfü kelakelie, süla u nei baya, u rüguokeshüko la u nei ba, u zhaza di chütsolie morei, puo geinu u nei baya, mu chüliekeviu nu, Niepuu le chükecü sü u nou mo zo, u nei zo, süla süsü le baya. Nie kehou hauha, kehou kemeka puo 73, teiki nieko sedelie, teicie 47 vorte, 48, teicie kenie puo biliro nieko nyiketuo la ta zhükecü ngushü. Nieko mhatho kekra chü ba cüko rei si ba. Lukia ki vor ro a UBC nu kehou sünu Khrista siliewe kecü rei ze keseya, süla lekecü hanu sierücüko, sü puoca sita mecite di, a puo a confidence puo baya. Süsie kehou kekrei kro puo rei ba. A sünu member chü sünu dzülu pfülie cüko si chüliro, phrukhrekecü puo lewaya. Mu nieko kehou rei sikecü puo we. Puotei hiekecü nu, hie kieshü di bu vor zhapu chükelie kevi khakeshü la, Niepuu pezie mu nieko pezie thor. Kepu keba kemhie di, tsiedo kepu diebo, by any means. Kehoupuo chü rei, ikecü sü diebo u nei sekecü puo, nieko kethu pevi seliete mu, hieko kepuko kimhie di pupie nieko tsülietuo shi derei u nei sekecü puo, diebo kevi puo. Süla rei le kecha chü ba, kimhie tuo. Sidi u keleu liro, teica puo vata nyü di si ba derei, kro puo rharhü za vota mecie. Sizo shierei lekebau keze di keza vokecü chütuo. Mission. Mission ha Kepenuopfü mhathote. Kepenuopfü nuliu, Kepenuopfü keleu te. Huomia pukecü mission ha Kepenuopfü heart's beat we idi pu, mu Kepenuopfü hau chünyü ba. Süla mission-e kedipuo ga, mha kekra ba, derei mission-e punchai di vi. Pesishücie ikecü puo, se vo tsoshücie ikecü kemhie puo zo. Mha kekra chüya sünu, pie vo petsoshüketuo nu, se vo tsoshüketuo nu mha kekra ba. U kekrakelie puo mo derei sü, uko tsayie huo kepu votuo. Süla tie nunu kepra a dieu rei situo. Methuo di a ki la vorlie lho. Derei a rakeshüu chütsishütuo, mu a puo bu chünu di puo ketsekeshüu nu vilietuo. Kecha puo chülietuo. Niepuu, no a si, derei a n pele tha, a ngumezhie di a khroshücie. N dieu puotou nu pulieketuo la a chathaliecie. Mu vorkebako khroshücie. Jisu za nu cha we. Amen. Teirüki liro, kijü kidi petseshü di, puo tho chüshüya, isi di pushü. Sütuoi di, a dieu zo shierei, prukeshü, se praketau, se vokeshü, puo tho chüshütuo, isi di pu. Süla tsünu Isaia 55:5 nu phrüzashü liro, si pevi selietuo. A vo tsü nunu, u setuo tha mo. Ketho nu liro a ro, topic-ko pui petsa phiya derei, tsiedo Bible passage nu pu tuo mo di, mission ja die, kele kro puo se di keza kekra votatuo. Kepenuopfü dieu liro hakemhie di, u ki pushü, u bu mission chücie zhüshü, puo keleu, puo dieu se vo di, themia petsoshünu ba. Süla mission-e ketsekeshü mhatho puo. Süla mission-e kitiekinu nu chükelie vi puo mo. Kinu thoko se di mission chü ba we idi leta zhü sie sü si mote. Mission-e kitiekinu thoko se di mission ya mo. A di lekemezhü le nieko tho, a mha ki puo die pu kecha the shü siya. Derei nieko silieketuo nu pele ba we. Kinu thoko liro, u kinu kikru Niepuu siliekemoko liro miapuomia zo thote. Sükoe theva khise zhü tsü rei sie rei pethaketuoko thote. Derei mission liro, chazou vokecü pute. Greekmia die nu meho menuo vo zhü liro, Tenyidie nu kepu tuo zo vo di pushücie isikecü te. By being there, by going there. Vo di pushüliecie, sidi uko dzülu khashüliecie, isi di pu ba. Süla mission-e tuokeshü süsü puoe. Mhakinu mission chü mota ro kimhie tuo ga, ikecü puo pu zhü liro, mhakinu mission chü mota liro, noe thekhrü metsi khashü kebau save chü selietuo ba. Morei teicie nu khashü kebau save chü selietuo mu süsü tsa mote. Kekreipuo liro mission chü liro no n tei kela khrie selie vi ba, n tei save chü selietuo, energy save chü selietuo, n teisozha thekhrü kekra save chülieketuo. Süsie mission chü ba di, pfheniko, teligaliko, mha süko, mhanya mharakecü khazhakezhako rei, süko rei chü morei vite. Süsie n petrolko, dieselko, süko sü save chü selietuo ba mu, mhakidu chü, süko save chülie se di picnicko tsülie vi morei visiting friends, morei boyfriend, girlfriendsko visit chüliekevi kekra parlie vi. Morei, you don't have to worry for the lost souls. Ruopfü katatuo kecü la, u nou kemezhiekecü puorei chü mo vitatuo, kekreilamonyü mission chü mota ro, süle mota zo. Süla mission chü mota liro, sikecü chülie vi, süsie, no n fundsko pie se di, a mission chü za lote, ita zo sie, you can utilize your funds building houses, buy lands, fields. Morei carko khrülie vi, luxurious car ba thor, tsiedo sü carko re mimia vortate mu vimia mecü ba thor ta zo. Themoko khrülie, mobileko, Appleko. Chinese mia yopuo a zü ki pukecü, puo Apple mobile se nyü zü la puo kidney ze di khrülie shie. Sü thedo kevi zo. U mo gei se mo vi cü kro sü ze cülie di pie khrülie mo di mobile te. De mhie ze hiecie. La mo no mhie ze ta mo se mobile ngulie mo la talietuo cü ne. Süla kropuo sü kemhie di crazy bakecü rei ba. Derei Kepenuopfü mhodzü nu liro, mission la khakeshüko rübei phrüwakezha zo. Puo la tsükeshüko rübei Kepenuopfü süko phrüwakezha zo. Mu kijü haki mission Kepenuopfü la chükeshüko puoe süko phrü baya. Süla no mission chü lhota liro, Kepenuopfü nei sü zo shierei, be ready to lose God's favor. Kepenuopfü bu ngu puo neikecü zo shierei, puo thuo a ngu puo dzü si chüta zo, okay, icü nu no süsa phi morosuote. Kekreilamonyü no mission chü nyü mota, mission rünyü nyü mota, pu sü mu n pfhü bata, mu mission chükezhüko la kedi u nie bata, u pie mesi tho bata züsie, you better give up. Kharei, n burden chü thorta züsie sü mhapuo kekrü bata zo. Mu sü Kepenuopfü kekrü bate, mecie, moro no kekrü bate. Süla niemia puo kekrü ba batatuo. Süla süsü rei leshürei vi. We Kepenuopfü u burden chü keta ze Kepenuopfü kha kege zo di, do puoe lhou mehoshütuo, kha chüshü mo, chüshü mo, mehoshütuo ikecü kele rei mha ki puo leshürei vi. Derei Kepenuopfü khakezhü chükezhüko puo la kemezhie kebako, Niepuu la ze tshe ze re shüyakezhako isidi Ketholeshü nu sikecü ro pu zo. Paul nuoko, Sila nuoko, morei kekrei kro puo, Epafroditus nuoko, Niepuu la so siata nu zo kezhü ketsoe vota zo, a bu a melou chü zo zo isidi Paul-e pu. Mu Kepenuopfü süko sü ngupie puo nei bakezhü süsü ngulie. Mia puo, Kepenuopfü la tuokeshü süsü zhatho zo. Derei mha kinu no mission chü nyü mota zü sie. No thie save chükelieko, khunhie puo siata do liro, no süko pack chü pevi selie vituo ba. Thedo kro puo rüsalie morosuo, sidi süko tupfü se teigei khota morosuo. Mo se kho teigei luko ngulie lho. Tsie chükeba hako no pfü kho kemo se kho lu gei ngulie kenjü. Süla pack chü meno süle, a thie züleshü phrüshü ki rüve vor, a nyako pack chü kuothorya. Sidi class chücekoe pack chüpie, chüsi se parta zo. Sütuoi di siete, we khrietouta kijü viko khrietou mu süko u nei tou zü sie, kecha thie eternally jüta kelho nu seketuo la pack chü meno sülie di, siata zü nhie rei u pie pfü kre di nde, puota morosuo. Mozü sie, you lose everything. What you gain today, you are going to lose it tomorrow. Thie no gain chükebako, kengukebako, no südu sü pela phre di tuotatuo. Siyo liro leshücie, no pfülie lho, no se medzilie lho mu tuolie lho la ze no mha puo lezhü vituo. Kiue kechachie mu kiue temporary ga. Niepuue u bu süsü leshünyü ba. Süla pu pezü thokecü nu, we thie gain chükelieko is our loss tomorrow. Sodu jütatuo, süko sü katatuo. Süla Jisu rei pu zo, ka jütaketuo vieko pfhü di kemezhie mehou medi hieo, kechachie baketuoko mehou zoliecie, süko pfhüliecie sidi pu ba. Derei uko thie kemezhie thoryakezha ro kidiwa la ga liro comfort life, luxurious life, good food, good dress, good cars, good building, many lands. Süko ha la nu kemezhie di, early pfhü mo di, u nou kemezhie thor bakecü sünu ba. Dimapur nu mha kenyithomia puo ketso di nieko kimhie di, kidu la kegei krathoya ga liro raka la ze mu si ba zo. Raka ba thor ra derei, kikru ro süla kegei thor baya lata. Sü silivi me mu. Raka ba liro süko se di u nei se di kezevi se di peace ba zü mese derei, Ketholeshü kepu ki ze di sükoe peace se vorshüya mo. Ketholeshü pushüzhü, kerüzhü themiako, süko liro, peace, peace, peace di puyate, but there's no peace. Wicked people, uko kengulie di, mharhü di peace se vorketuo la. Corrupted people, wicked people try to bring peace into the world. Derei chülie kenjü, isidi pu. Puo nu, cimenaketa kro puo, corrupted life, corrupted mind. Mha puoe chü pevi shütuo kro puo kerelie di sie, kezevi kevi se vor shatuo ba liro. Süsü chülie kenjü, only the Prince of Peace, God, Jisu Khrista rübei kezekevi se vor shüliekevi rübei za. Derei thie kijü we u rie u se zhie. Derei ke nunu ba ma uko gei. Ukoe chülie vi ba. Süla thie Kepenuopfü la parkezha ho, Kepenuopfü u khalie kenjü. Mia puoe Kepenuopfü la tuoshütuo di puo pi dalie di tuoshü. Khrista la kemezhie kezhü ba Kepenuopfü n thuo tuoshülie. Kepenuopfü rei ta lho zo. Puoe kia puo vor zhie Kepenuopfü. Meho zhü zotuo. No tenyita ketuo, kemezhieta ketuo, n pese kezhüko. Niepuu la tuokezhü süko zo Kepenuopfü, puo mhi pie, mhi di ma di meho batatuo. Kepenuopfü kemiathomia meho motayakezha mha kipuorei si mo. Khayakezha Ketholeshü pu mo. Khalie kenjü si ba zo. Puo ca zo, Niepuu la kemezhie kebako Kepenuopfü, süko meho ter ba zo. Japie süko tsüketuo la, süko rügo shüketuo la. Süla, no n do dzülie di tuo zhü sie, no Niepuu bu, Niepuu bie pekrashünyü liro, dzülie Kepenuopfü la, kere nu phi zhücie, sizie Kepenuopfü krata zotuo. Jisu Khrista zo shierei, kijü nu tso rei, mhako mia bu puo tse puo pfü zo vo rei sie, puo gutsi shü ro, puo puorei puo meho di. Kepenuopfü bu kra ze mho zo vote nde. And Jesus, "Oh my God, my God, why hast thou forsaken me?" A Puo, mia khapre nu morei rei ta zhü me? Jisu sidi pute. Kepenuopfü puo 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 meho we, Jisu Khrista themia khrieketho di siashü. Mu puo keyu chü di siashü mo sü, teiki puo puo zo shierei, puo kekhrie tha sü. Puo khatuo zhü la mo derei, Kepenuopfü rei rünu mo kecü le. Judge la mo, rünu mo ki la mo we derei sü mha puo nu sü kemia zhü puo ngushükecü ngulie. Thie Niepuu la mhachükezhako, Niepuu a rükra mo ne zhü leta zhü se, no n theology kekrü bate ho. Theology puotou correct your theology. Correct your understanding. Idi puotou nu la vorlie morosuo, Niepuu mha kipuo nu n khalie kenjü. No puo la mhachü ba mu, puo n rükra mo ta zhü sie, süsü chülie kenjü zo, Kepenuopfü ze kegei lievi, Niepuu a chü, n la nu hi kemezhie hi tha mu no, a khatuo me. Silie vi zo. Mu teigei vokecü nu u rai ba zo. A teicie cü de puo, a raka cü de puo khashü, a la nu mhachüshü. No tsilievi me me, i zolievi kecü ne. Niepuu la chükeshüko ne, Niepuu record chü phre ba. Züku hie puoe puo ma nyi liro, züku hie puo züku di mu ne. Niepuu khaya mo le. Süla mission chü di unie bata so. Chü u neilie. Chü u nou mo ba zo le. Mu süko liro kechachieko te. Süko liro la vo ngu phrelieketuo te. Süla chü mo la tsie vakezhüko süko sükia nu jütatuo. Derei Ruopfü la tsie pukeshüko süko zo vo lo geinu nguketuo nu ba. Paul-e Filippiko ki pukecü liro, "My crowns and my joy," sü nieko zoe sidi pu zo. Puo teigei vokelie nie. Paul sü vor nu ba zo shierei, Philippines nu kebako zorei kepele, he, nu la nu hie bu dielie pevi silie ho. Puo vor hie ora nu chüdo chüshü di, kedi ki nu mia bu puo verei di, Derei hie puo la nu dieliekevi silie ho sidi, ukoe sidi putuo zo. Süsü liro, Niepuu la chükeshü kethoko te. We pu morei vi. A silielie ze puorei pu morei vi. Pete record chü ba mu khunhie puo süko hie lashütuo. A silielie tuo zoko khunhie puo ngulie motalie vi. Süla we Niepuu la dietho di chüshüliecie, u dzü kuta hie, u nou ba zo le. No, mhakinu mission hau reject chü sieshü. You can make God cry. Kepelemia puo, Kepenuopfü puo khriepie tsü de chüshü derei, chü puo nyita di rei bata zü sie. Kepenuopfü bu ngushü di, a tsü de puo khrieshü. Saul-e Kepenuopfü puo bu sier kedi chüta puo seko zhü puo nhicu kiko kedi chülie kemo ki mene nu di di vor le kenu ta di kedi chülie teicie huoyo ne, teicie kide puo kediu chütuo mo de teicie huoyo kedi chü, makeup sa bare ne, kemiako tho bare la Kepenuopfü. Saul, no keba teiki a tsishü, no cie we hi bata de le. So I have rejected you. Sidi kenu ta di Kepenuopfü puo khalate. Kepenuopfü no kebako mehoya, japie chüya derei, God resists the proud sidi pu. Kemiako bata zü sie, sünhie we nu, rügui sedetatuo. Kemiako vü mu rügui sedetatuo. Deteriorate chünde, chükete, rüno mimie, pese mimie, tetsu zhükezhü nu vo latuo. Kepenuopfü chü pekra hiecie. A tsiedo kinu TV puo nu meho zhü, YouTube puo nu te. Tekhra kenie unie tsü kegulie di parlie kenjüte. Sidi sita zhü ba thorya. Siba zo mia puoe machine puo pie vo di ne, unie kelashü mu. Mu puo liro siate. Derei kekreiu rei sita ketuo ma, ha di sidi gei se mu se zo. Ta parlie. Puo gei keshü ne, puo release chükeshü thuo do di la ba, ha, ta pa. Sidi, n pezie mo di sie ta lata zhü ne. Tekhra, oyo. Puo khro se zhü n pezie we do nhie, puo thuo latuo sidi sie ta lata. Sidi die puoe pu mo di ta late. Niepuu bu vor ha ketsoketuo la nde, n dunhie teicie kekra u rügo vorshü mu, no zha kedipuo kedi kezha chüwatuo mo, secretary zha kedipuo chüwatuo mo, morei commissioner, morei no kezha chükecü, chief minister rei teicie pengou zi ba mo nu, se zo tsilate. Ministerko si zhü zo, sidi de kesa la la zhü zo. Temporary thor le. Süla position mu hako se di kemiako keba kemetho zo. Mu sü ci sikeba Niepuu no tsi chülie vi ba zo. Süla chüliekevi teiki chüshü ro, sü puo theja zha sekecü puo ba. Mhakinu mia puoe mission chünyü mota ro, kimhie tatuo ga liro, you go for development. Mission sü chünyü mote, chülhote, iliro se zo kido chütuo ro, no development za di phitatuo, isue. Morei ro mraka se kido chütuo mo ne. Morei no kebako se kido chütuo mo, süla development automatically you go for development. Mu sünu no philiro, no hako rükra se vi, you spoil the environment. Morei, no you damage green vegetation. Chükra mu nha kepetsoko chokra, bi pezü krakra zhü nu vo zhü zo. Süsie no teikhrie peru seatuo. Develop chükeba peteko nu factoryko vi se derei teikhrie peru ba zhü zo. Süsie you increase climate change. Scientistko nu zhü thor ba derei no climate change mhe petu zhü zo mu no rei mia puo te mu. Süsie n kelhouko, n tei n kelhou liro sünu investors phreatuo. Develop chükecü, u tei u kelhou khashü mu di chülie mo. Mu sünu phita zhü se, no investors selietuo. N tei mu n kelhou zha sü, n kelhou zha ta zhü zo zhü. Mu süko pie se di development nu khashüte mu. Then what you gain? Süsie, süla noe kechachie la nu invest chünyü ba mo, mo hasie jütaketuoko la, n tei energyko, n vieko invest chünyü bata. Mu Kepenuopfü ro kam chüyakezha liro, puo la chükeshüko si, süko ha liro, ngu kralieketuo nu ba. Mu japie tsüketuo nu ba, süko la nu zakhrako chüpie ba. Being poor is horrible. A mha dzüthor zhü kikru nu vor ta, it's horrible. Mha dzü sü kemerei, kemezhie thor. But when you are poor, derei no mhodzü keba teiki liro, you spend money wisely. No presa jüzhü la, mhanya tsa zhü la ne, mha keza zhüko nu keza si, si di, si balieya, süsie most needed ne, se morosuo pikecüko chü rei di no phrüpie le di si volieya. Süsie you pay tithes exactly. Ni kam nu sü titheko sü di tho thor baya. Kekreilamonyü noe süzie khashülie kenjü la, mu süe khashünyü di khashü ba. Süsie, you don't fall in sin except steal. Why stealing? Mha jü ba zhü teiki kephouma nu lere seya. Mu rüguta zo mo sie. Mha kejü puo tendency kekuotho liro rügu. Sikecü la mia puoe mha jüta zhü sie rügunyü thortaya. Derei no rügu zhü n control chülieta zhü sie, no mha kekrei kekra no teju re setuo. Derei no meno mo kerüsuo liro, rüguta nyü pfhüpfhü zhü ne, di tho mota nyü pfhüpfhü kecü n gei batatuo. Derei Niepuu keko se di, a rügu lho zo, a di tho zotuo, a no bie tuo lho zo balie zhü sie, you have done well. Mu Kepenuopfü sünu sü za khrapie n tsütuo. Süla a mha jüwe ba zhü sie no mha kezha se puo, tuo kezha se puo n gei ba, derei no sü penyülie vi. Mu Niepuu khroshütuo, mu penyülie ro, neimia di Kepenuopfü japie n tsütuo. Süsie your voice nde, u mha jü ba zhü sie u diekoe puo rhei za ki baya. U die rei kho seta mo, kie seta mo, morei puo rhei nunu di pu baya. Mia rüchüzhüko zo shierei ne. Süsie no menga zhü baya, you feel shy ne. Kekreilamonyü no mhapuorei se di kemiako selieketuo ba mo zhü la ne. Sidi sie puo tou nunu ta za balie. Süla mha jüzhü vi mo le, derei kekrei puo nu liro, you are very fortunate. Sidi pulie vi mha kekra nu ro. Kekrei za di meho liro, being rich is nice. Hanyi kecü sü ketheko thoru, nyi thoru, khranya mu khralie, halo sü mu ta vor zhü mhie ta ne. Kide puo ta, mo ba nu tsituo sü chü phre salie vite. Raka sü nu ne votuote. Being rich is nice, but very risky. Puo kere liro very risky, very dangerous. Kidi puo la ga liro, raka ba thor-e, you spend carelessly ne. Süni pete pucie te, sikecü partaya. Hisap chü sa mote. Süsie, sidi sie, se morokevi rei nde, sikecüko khrütho partatuo. Khrütho tuo mo vo di, rapper ngu lalie, khrü laliete te, sidi nde. U pita pie se, khrü pie gari pie keta shülie di nde. Khrütho tuo mo di khrülie zhü nde. Hoya kethego pie. Derei, you are not a good steward. Chüzhü kemo kekra se di, no mission sü chü ba mote. Derei noe, sidi sie, n thuo se morokevi kekra khrü vo di ne, chükezhü. Süsie, you could no longer pay tithes correctly. Hanyi bata zie tithesko zo shierei, chü kemezhülie mote, khashü ba zo, derei, kimhie tuo di chü ba di shi ne. Mu puorei chü penuo balie mote. Süla a mhanyilie zhü sie baya derei mhanyi thorta so. Ya mha kenyimia pete kekrüte zhü la pu ba mo le a sü. Derei vo di chülie kemoko rübei pu zhü zo a rei ne. Chülie kezhako zo puoe pu ba mo rei. Derei sidi titheko chü kemezhülie mote. Süsie, sidi sie puo za puo chü za di khashü mo, mha puo chü ro u tithe pie se di, Thelhako pie a lha kinu shücie ba ne. Kepenuopfü lha kinu shü mo di n tho pie medonu pruwate ne. Mia puo, mha kenyimia puo ketso di, titheko khapie kinu shü morosuo bi me mu, idi pu, süsü n gei ba zo we. Le Ketholeshü pu zo liro, Zakia pie a lha kinu shücie ba le. Sicü la. Mu puo lha kiu kea ba ga, mu no kiu nu ba ga ne. Sü Kepenuopfü n cha tha se mu no puotou ba ze sü tsi zo we. Derei a kesiu liro, pie kehou nu shücie. Mu kehou nunu sidi peta shü morosuo. Themia kekra u tho, u tithe tso la zhü ba seya. Nieko sizhü ba mo shi, UBC sü kehou kemeka puo te, vi zhü puo te. Derei you don't have a right to utilize your own tithes. Tithe zo tho medo, no sita sie no overruling chü bate. Kepenuopfüe pie tsüshücie bate, no n tho tso la bata ro se sü, no Kepenuopfü ki zha me? No Kepenuopfü me? Süla no biblical principle medzituo liro Niepuu die zeliecie, sicü zo. Süsie a rei, a si tuo morosuo zo sü pu tsilie kenjü. Derei u nunu u rüchakezhau, we puoca sikelieu sü medzi di, a Ketholeshü medzituo, Niepuu die ze di situo ro sü, sü kevitho zo. Ruopfü puoe u se ba zo, u chatha ba zo, u rüchü ba zo. Süla sünunu chülie morosuo. U thuo medo chütakecü sie, no n thuo n tithe süko seta ro sü, no n thuo rewardko pie n tsü morosuote mu. Si botaya. Süsie, you lie in earnings and in tithing. Mha krakecü, pfhükecüko nu meda pfü, sicie titheko nu meda la pfü. Pete nu meda, meda zo, nya nya vota tuo. Di thor thor zo bataya. Puo mo zo vi se cü mhie ba zotuo, derei chü penuolie mo bate nde. Süla a mhadzü, a mha ngu kralie mo di n nue kemezhie hiecie, kekreilamonyü, Niepuu la u se puo kha zo sie sü, se di u nei ba zolie morosuo. Süla jai morei vi. Nyi ta zü la a rüsuo thore si la morei vi. Management gei ba zo zo, management se menuo liro sü kia nu par zo zo. Mu no kedipuo Kepenuopfü khrinyü ba ga sü zo. Kehou nu mia mepfü ser puo, tithe ditho se di, si bata zü kehou ta pevi setakecü, morei project kezha zo shi chü pevi seliekevi, sicü ngushü. La ketou kerekelieko we, u nei di chülie morosuo, u hi chü di chü morosuo. Mhanyikecü ha, you fall in sin easily. Mhanyikecü ha, kephouma nu lerü thoya. Mha kekra. Diepu zo shie, u diepu kra kra, to zo shie, ze mete. Sie, rakha dze pu zo zo. Sidi kejümiako ne kete, se mia rüli lelie mo votaya. Sidi rünokezhüko, mha kekra nu. Chüzhü nhie derei mia kedipuo hurt chüta. No to mo zo ne, sibo zo nu, themia humble zhüko kekra, pie pechatuo, hurt chatuo, u sentiment hurt chatuo. Teica puo chülie balie vi derei sibo taya. Pete mo le, a peteko suo di pu mo le, nieko sü vi le, derei mia kro puo pulie kenjü la nu sü pukeba zo mu, uko, sizo shirako nu mhale lashükhie, no kimhie di lu ba ga. No Christian spirit ze di lu ba mo mo ga. Mu Niepuue, kenyiu bu krei kejü bu krei situo ba mo zo. U tho, u level nunu jü di, Niepuu le chütuo ga ba, süsü rübei za. Mu si vorcie, you will have to pay for your own sins and the sins of your children. Sidi, khunhie puo u tho, aya, mhanyilie zo vorcie, hau bu a pie te, sitatuo. Your riches become a doom, a problem. Idi sie no thuo vo di sie thela nu, trap puo nu ne, keba puo nunu, malie di sie, sikewa. Presa ha vi se, derei Ketholeshü keputuo, money is the root of all evil. Sü krei. The love of money is the root of all evil. Bible pukecü liro, money is the root of all evil sidi pu mo. Bible pukecü liro, love of money. Presa khrieketa, presa mehou thorketa süe, mha kesuo puo nieko bo parta le sidi pu mu sü, a mehowa zü, ketho tuota zo ha Bible pucü di, a rei silalie. We presa khrie thorta zo sie. Sünunu u mawatuo, mu sünunu ta parlie motatuo. Mu süe u setatuo. Ukepenuopfü u bu sinyü ba mo we. Ruopfü u bu senyü ba. Presa mu selie morosuo, presa se se morosuo ba. Nieko kehou bu kekrau chü morosuo. Sidi mha kevi chükecü, zapu chükecü. Süsie presa kra ngu kralie di u tsopfhüko chülie morosuo. Süsü si zo. Derei we süzie prata ro kekrükecü süsü partaya. Presa ba krata zü se khinü pukeba tuoi di, khrüzhükemo, sezhükemo kekra khrütaya. Vo kekramia kijü nu, thenumiako meho bako zo, thenuko kinu vo se zo di nu derei, kiho nu vo di nguko zo de, phiku sü, pfhe pie sü di, o ze ba me zo tsü mhie zo de khrü ba, pfhe ni sü clothes se nu sü, cidi le di kido se do keta ba di, a si ni le puo pra puo khrü lalietuo di pa khrüta. Phiku kemerei baya, pfhe niko kemerei kecü zi baya. Uko süsü tso mo derei cie, uko zo shierei sikecü nu parta cie nde. Thepfuko sü, meti ba, uko hanu UBC ko sü kimhie zi derei uko villagers ko sü nde. Themia puo sü kekratho se ba ro ba kra se tuo, moro puo se si baya. Jacket puo ba mo kenie ba ro ba se cü mhie si ba züta. Sie derei thenuko mu thepfuko kemezhü la ro thenuko sü puo phiku ketsatho thetha mo ker. Horo, hake bako rei mepfü ser ki puo ba si mo. De sie khrü la nyü di nde. Cie khrünyü ba zo. Cie crazy. Khrü la nyü de. Sidi pevo baya. Derei se moko sü te seliecie, derei we keyieta suo. Mu Niepuu bu, Niepuu la mha kevi chüshü morosuo. Kepenuopfü la mha kevi chüshücie. A thiedzü tsiepfü ba zü teiki, kejü zie mhanyako tsa thorta la ler kehou nu co. Nieko se morei vi keta morei rükrü ba züko khashücie, hieko cünya thor bate pressure jü. Tsiepfü sü tsicü zo, süla nha nu ba zü, mhachü si ba zü, sidi pushü ro, uko kekhro seshü. Sidi pie vor pie par ru, zo chüra mhachülie sü keta kejüko tsiepfü chü vi mo late mu zü. A süla pu la zü, a sü zo chüra chülie kesuokoe parlu nu dunyayata zü di. Eko tako chü se morosuota zo. Derei, u vie kephrepie se di chüliecie vi zo. Süsie, mha süko sü se di zapu chüliekevi kekra ba. Thie Niepuue uko bu mission hau chünyü ba we. Noe mission chünyü mota zü sie, no n tho kakeba zo. Chü morosuo vi zo. Kepenuopfü puo tsü, mu Khristae puo mo, mu Kemesa Ruopfü liro themiako nu bate. Sikecü la, Khrista we, kehou we Khrista body puo ta zo. Mu Khrista puo body hanu liro, puo veinsko, puo nerveko ne, süko liro kepeleko ta zo. Süla n tho nu chüshü mota liro, noe n line bu stroke ketuo nu bate. BP züko si ba na, BP ba di se stroke parta zo. U zie ro block lieta ro ne. Mo ci tha di zie, fat ba zhü liro, ze zü flush kekrü zhü liro, stroke par di, za di paralyze ta, za di paralyze ta, tsü ki vo siata si baya. Sütuoi di zie, uko puo puo kecü Kemesa Ruopfü ba phre mu, ukoe Kepenuopfü veinsko ruopfü we, uko nu ba di le, nerve veinsko chü di, kekuoe mele ba. Mu hakoe, puo tho chü keba cie, puo mo puo nei ba, puo tsü puo nei ba, hakoe mission chülie ba. Derei, no ruopfü bi pemheketa sie krei mo. Süla Paul-e Timothy pukecü, ruopfü mhaphro n gei kebau, sü mhe petushücie, si ba zo. Süla we, u gei keba süsü petu mo zo, u se nunu pemhe hie. Uko mia puo kezha mha puo peteko mha puo chü phre ba. Süla mia puo kezha mele prashüliro puo moe pete melewaya, mu siwa zie healthy. Mu sü se di healthy church. Derei teica puo active se ba kekrie di se ro, teica puo healthy ba, teica puo liro paralyze bate ne. Mu süla sita mo di kehou pete we healthy church puo shü morosuo ba. Mu sü pete zo. No chüliekeviu di khashü moe vi, chü moe vi. Kepenuopfü bu chü nu di n rüchükebau chülie sü zo. Mission chükecü themia kekrau la nu burden u pie mesi sekecü mhie baya derei, is God taxing you too much? Kepenuopfüe n ki tax chü thorketa sie no, panya vi. Derei Kepenuopfü japie n tsü di bu sier ha de tsülie. Mu tsükea tsiki khra, chü krashüketuo la khashü. Sidi no tsie ta lata, n tekhra dze pu tha zü tuo zo. Sidi sie ta lata, sidi mhapuorei chüshü mote, n pezie pu mota. Sidi u tho chükelie kemhie di ne. U tho la, ta kewa kemhie di, si baketa. Sünu kekrükezhü we par ba. Mission ha ketho nu liro return ba ba mo, mu ba mo. Mu noe mission chü di mhapuo return ngukelie. We di nu vo di tsiedo Modi ngukelie sü rhei nu kele vota chü shüte no. Mission-e Modi dze ngu lalie lho. Süsü pie vo lashü zo zo. Derei themia kekra sü le bataya, a sü chüshü ro puo süte khapie chütuo sü, puoe sikecü sü le suo. Niepuu khrie tuo di khashülie, siro Kepenuopfü puo tho le pie n tsüshütuo. Mission-e mhapuoe return la vorya mo. Ne chü di khashüyakezha zo. Mu pie vo tsoshü zo. Mu ukoe dielie chüta thela thedo nunu. Süla pie vo tsoshü moro. Mhakinu, noe puo pra ngukelie leta. Mha puo puo sita zü sie, no vo bank nu bata vituo ba. Bank nu sü puo pra ngulie zü ne. Bank nu khashü ro. Derei mission nu ze süsü ngulie lo. Presa khriethoyakezhako, mha puo nei pevoa nyü mo zü leyakezhakoe. Bankko nunu tso la bata morosuote. Derei mission-e khazha we, mu khakeshü sünunu theja we ta vorya. Süla mission liro sacrificial. Mha kekrei puoe mo. No mission chü ba, a mission chü ba, ai, sacrificial te sü. Puoe u pra ngu lalie lho ne. Kepenuopfü zo mo cü sie mhara puoe ngu lalie lhokecü. Derei we u sacrifice chüya. U tei, u zha, u kinyiko sacrifice chüya. La mission-e sacrificial. Mu sü chükeshü, no n sacrifice ta se, Kepenuopfü mha ki nu n var kra mota lho. Mia puo puo la sie zhü mu Kepenuopfü khatuo te nu, kinü kepu tuoi di. Mia puo puo la kemezhie se zhü Kepenuopfü puo khra mo batatuo te nu. Süla Kepenuopfü keleu teshüpie, u kikru nu zhünyü zo sie, Niepuu la kemezhie shücie. Rüme khra di. Ziru ye ba me ki, ya de. Doctor ki vo morosuote. Ziru me ki vo la doctor ki vo ki sü mo de. La, ki de. Nyo ba we sü nya de. Sütuoi zo Niepuu la nu de. Kinu ba cha thora ze zirü puo tele puo u meki ki zo shierei panyawata ho. Derei pa sü mezie zo shie, isetuo, de. Mhatho kere puoe chükecü nu, he a chüshütuo, ikecü de, a chüshünyü ba zo. Sidi chükecü. Rünuo the vo liro keci pie a simi ngu a zo. Thephi ma, simi bate, sita. A keci bate, a za tho bate. Keci cü thie mo kri mu zo derei ne. Süla ngutuo ro, a keci kasi ba di ne. A chüshütuo di. Keci ba cie, thuo le. Simi ba cie, bia le. Pfü thesi vo zo. U cha nu clear chü di ne, sütuo di, Niepuu la kemezhie shütuo. Kemezhie shünyü ba zo, rükhru shünyü ba zo. I par mo zü sie ne. A, rükhru. Laziness. Laziness definition liro, laziness is taking rest before getting tired. Se. U nie mo lo zü nu ne. Chüshü mo lo, u nie mo lo nu lazy weta ne. Sü ketho tuta zo ne. U nie mo lo zü nu rüli morosuota zo. U nie shü di rüli ro viya, physically ne. U nie shü le di. Rüvetuo di. From village to village, ketsa pfü the, tuo di vor rei ne. Tsakro hi puo, tsünei za khashülie di, dzüu le seta mo di ne, le wi zhü puo nu tsünei ro, kethako thor ro. Aiya, kethako thor ro ne, kre, kre, hi kro kezho sü, kijü kre shü, kide we kethako shi. Kemezhie shü di ne, tuo shü, la si shülie ki. Mozü sie, shürho keta kecü, u immune, i kho keta se suolata ho, nieko si ba mo le. Tsiedo ki immune system vi se morosuo di pu bate, immunity nieko tho doctor ketso shücie, doctor ho ba ma ka. Immune zo se kho thorlata se sü minus la morosuota ho. Nieko tho vor doctor ho ketso shie. Se morosuo de kie ze vi mo, u energy conserve chü thor ba zo shie süla vi zo le mo. Se shüle, utilize it. Calories ko burn up the calories. Sidi replace la shüle. Sisüro healthy life parya. Mu Kepenuopfü la sü kemhie di ne. A, Niepuu la shürho ba we, a chüshütuo we, i parco sie, Niepuue neituo, n shürho ngu se di, puo neituo, puo shürho se di a lichüya, mental health se di a lichüya, puo kishükinyi se di a lichüya, sidi Kepenuopfü ja shütuo. We kidiu ba ga, sü se di, puo lichü morosuo we. Sisü liro Kepenuopfü japie se di, u chüshütuo. Niepuu bu, tsiedo, uko khruohishü di, uko, mota teiko nu kimhie di chü vor shi derei, mha huo nu, u nie bata zo shierei sita mo di, we Niepuu la, u ger kedi lalie di, a si kekrü za bata cü. Derei, a puo la kemezhie shütuo. A chülashütuo. Isidi no parlie cü se vi sütuo. Sicü Niepuu japie n tsüshütuo we. Tsie pastor bu la khor kecha thela nu sekecü chülietuo. Kecha chülietuo. Kekhrie Niepuu no tsiedo hieko bu krukre di n die rünyükelie la, n rüsuokelie la n pezie we. No hieko la chütsikeshü, hieko khrietsikeshü, hieko süsü puoca silie. Derei Niepuu, n theja süko sü se di, n rüsuo lalie si mo tuote kecü, n thezie lalie si mo tuote kecüko la,